Kiambo tekeno kwa eno onto no nkango wa Congo diantotela. Mono wa mwaneno. Mono le keno mono kundeno mono antekulono. Madi ya masamba manga sengene na ingete. Mono kikilondo ayo. Yato makuza kutisunzula mnandinga ya kikongo. Kiako kiangani kiako mbuta. Kina mvuidi mbuta. Ingeta kikilo. Ngizi didi yaka uno mpasivo. Tuazibula kaka ingindo. Kina kikilo moko kokanti diambu ngizidi vova dimbento kuntima pasivo ya vovelado. Muzingu yetu wantu yetu aonson wakalangudi wakalase wakalamwana wakalankai wakalantekolo ingeta yetu aonson kaka papanti antango. Tuzayanga omfuno wa muntu vo wakinu yetu vambela. Tuzayanga mfuno wa muntu vo wakinu moyo ingeta. Ketuvingilanga kakako vo muntu tumvidi isikala kenadi akavambele etoko tuvamba nene tuzonzele tunuene muntu wele kwani kwanda ketunadi akavaki mosiko bosi tukala gindula kina yakala kingandi talo mambo temaka kambangila ketuvingilanga mpile ya inako ketuvingilanga mpeko omuntu kafuantete bosi vo mama kakale vo papa kakale mwana mekina kakala kele ya mvovesanga vozole kunzolanga mamame kele kafueko bosi adi kumvovesa vozole kunzolanga ketuvingilanga kaka ntangwe yoyoko umuntu wakena moyo vonkento wako mzaisanga vozolo kunzolanga vonzola kikilu ya ludi unayao kumoni ntoniko kesumo kwaniko utavonda kwa kumuntuko voyakala dia kumpe zola kikilu kunzolanga kenzola yale kwa muntu kena yao kukanti nzola ya muntu kikilu umuntu voku mweneko ontima ke utoma vuva mako umuntu voka luboka sianeko ontima ke uvuva mako imuntu ndo ayuna vo mweneko vo muntu ampile ya ina unayani vanambela ako umvovesanga vuzola kunzolanga unsongesanga enzole ya ina unayao kuna kwa yandi kimbi kwaniko kesumu kwaniko ketuvingilanga kakako omuntu kafuantete bosi tukalavo ekingandi kikilu yakala diame kinatwakala muntu ambote kakala kanti kinakakala moyo kwansongesanga oko kuvozolo kunzolanga onkento akumpe lwakalavo lwakinu ntete nzomosi kwansongesanga okovo zolo kunzolanga wanonge yakala lose kakala mana kangama pasivo bazaya vonge yakala munankati kwanzo onkento mwene vo ovava mono ngita mona ngasi kizolo angako ovava kitavo mwena nzola sikilako onkento wele kwandi boso kalavo okwenda landi madi ya vutu kazola kikilu kuzolanga ketuvingilanga kaka ntango ya inako tuvananga kwa wantu bezolange mvuma mono madi yakadi kizolanga kwa mvumako kanti kwa wantu bezolange mvuma vane mvuma kwa nkazako vane mvuma kwa yakaladi yako songesa vana ngenkailu kemia vangilwa kaka kunzwa nzambi ko kade yetu tumonanga vonkailu voto vovele vonkailu kunzwa nzambi kaka yeto mpe omono mpe ndeni vana nkailu kwa yakaladi yami kavangidi kwa nimvulako keta lungisa kwa nimvulako ketunako to inkinzi ko munampamba kwa nikaka mboenevo mono kikilu yakaladi yami yatoma kumfwa yatoma kunzola ntukidi kwa mezieta vole kwa mboene tumbede patala kaka enkailu ivene dikalanga kwadi oyeno mpewana makala keluvingilanga kaka kovo nkento ugutidi omwana ovo muluka ukakelo okulumwino utidi bosukumvane enkailu
ovo lungise mvu boso kumvani nkailo nkatu boso kumvani mvuma onkento vomvuma ke izolanga onkento akuvomvuma ke izolanga mvani mvuma omono madi yakina vukizolanga mvuma ko vavele kwa kyankaka kanika kyampuena ko kani kute enki yayi enki kuti bokelela muna kiko onkize kwa meko kanti muna mputu bokelela ngavo pastille pastille bokelela ina tutafunanga kani wizidi yao unkaidi umvene yonkailo diambo te kwani kele kwa kaka kyampo enako kanele kwa yo ya kete yao ko kikili isonge sanga vo muntu ndio kikili zolake kunzolanga omuntu nduno zolanga kulenza vuanda kovo lumbu kya mvimba mpe kelumokeno konoko diamdanki vo insonge se vo zele kunzolanga sekambwena Momaya akala kuti yao besundi dio vovo myampile vo ntonge se mwana nkento ndio kizole kunzolanga seka mbanti no vazun kanti lumbo vo muntu ndo aino lufwa lumbakidi okiantiko dile ovavana kanikuto didi dio muntu ke vutu kadi akako kanikuto vangi dio we muntu ke vutu kadi akako omunkento ovo yakala zola ukunzolanga kukunsonge sanga oko wana vo seka mwena o volu vamba nene kaka boso kalavo ogwa kaka vo okuno bakidi ndumbani onge yotela mene ovo yakala jame nge ungidi kwansonge sanga kovo zolo kunzolanga omuntu anka konsonge se okwanivo zola ke kunzolanga vovanambe vovananga vo zole kuzolanga kadi vene wanta nkaka vo nkento yakala kanche mvovo ovo zole kuzolanga ke uvaikanga komunano disongele vovo nzola nkatu kuna kwa muntu ndo ayina nzola nkatu kanti nzola inakwa nikaka munale kwa ya muntu ndo ayina kena yao idina wo ketuvangilanga oko ketuvangilanga oko tukalanga kikilu tutulanga ntete muntu vana fulu kya ntetele kwa ikuisa nga kuna fulu kya ya nzole vo kya ntatu kanti muntu ntete otu kwenda zola ningi fete mona ntete muntu yangalela ntete muntu kuyanga de lintete elle kwa yani kuvo kalu kenadi audi ukonzolela kanti omuntu ntete o yetu akento tukwenda zolwanga yakala kita kuza kuzola tekazola ntete omuntu ndio telamene vontwala kundu na uta kuzola vomwene vo ndio omuntu kikungangalelanga ko disongelevo enzola munayani nkatu idinavo idiadi diambu ngizidi diao mpasi voto amoke na diao kadi nzeto madio mona kikilo nzeto madio mona idinavo ito onsono ge mono mpe munankati vana mboenevo ovovo muno kilenda ngadio sadilako yabakila vo mpelongi dia oyeno mpelukunda andanga ketuvingila kaka kumwana vowele kala kwanda bositu kala gindula mwana me kikilo akaenda kwanda ntima tanta kanti kina kakala vana ndambo kwa mvovesanga okutuko vuzola okunzolanga ongempe mwana ongudi kukumvovesanga okuvuzola okunzolanga kanti vofuidi kala wana tale dilu kya mpile yani mama untisi de papa untisi de kumova yangi de mama mpileyo unzengele kadi ontima wauna kele wasongesanga okina muntu kakala moyo diambo te dikalanga edinavo yetu aonso no kikilu tubakila vo elongi tubakila vo tusobela vo vana venavo ke tutoma vangilange diambo diadinako tuvangila dio kadi omuntu vofuidikala ke tunadiaka unatuvanga ko bonso vo maza matiamu kini vana nsenge wedi akototela mo ke venadi akamatiamu kini mele ke tulenza motota diakako idinavo mpila mosimpe munazingu yetu dinavo lutoma sala idiadi kaka ngizidi dia mpasivo ya vova mono madi ya masamba manga sengenena ingeta lutoma sala kiambote yoyo